ሰላም የዚህ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች፣ በዛሬው ዕለት ደግሞ የምናየው እንግዲህ ዲቨሎፕመንታል ኢኮኖሚክስ ቻፕተር 3 ይሆናል ማለት ነው። ቻፕተር 3 እንግዲህ ኒው ወይም ኢንዲጂነስ ግሮዝ ቲዮሪ የሚል ኮንሴፕት ይኖረዋል ማለት ነው። እያንዳንዱን አንድ ባንድ የምናይ ይሆናል። በመጀመሪያ ግን ምላችሁ ነገር ምንድነው ቪዲዮዎቻችሁ መሰራዎች ቪዲዮዎች እያንዳንዱ ኢኮኖሚክስ በተለይ ኢኮኖሚክስ ትምህርት ክፍል ያላችሁ ሰዎች በጣም በመችለው ቪዲዮዎችን እየሰራው ስለሆነ እያንዳንዱ ብታዩ ሞር ሪኮመንድ አደርጋችኋለሁ። እና ደግሞ የምሰራው ቪዲዮ እያንዳንዱ የሚመቻችሁ ከሆነ ላይክ፣ ሼር ኤንድ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ሳፖርት ብታደርጉኝ ብዬ እንግዲህ በአክብሮት ጠይቃችኋለሁ። ወደ ቪዲዮአችን Developmental Economics Chapter 3 New ወይም Endogenous Growth Theory right? So introduction part 9 እንግዲህ economists have developed new theories that address the limitations of neoclassical theories እንግዲህ በቻፕተር 2 neoclassical theories አይተናል ማለት ነው። በቻፕተር 2 እንግዲህ ኒው ክላሲካል ቲዎሪዎችን አይተናል። እንግዲህ በዚህ ቻፕተር ደግሞ ኒው ቲዎሪስ አሉ፣ አዳዲስ ቲዎሪዎች አሉ። እነዚህ ምንድነው የነዛን ሊሚቴሽን ነው ወይም የነዛን ችግር ነው የሚፈቱ ማለት ነው። right አሽሽለው ነው የሚያቀርቡ ማለት ነው። so the model are referred to as endogenous growth model because growth occurs as just a result of forces and the model explicitly considers right እነዚህ እንግዲህ ሞዴሎች ምንድነው ኢንዶጂነስ የተባሉበት ወይም ኒው የተባሉበት ምክንያት ምንድነው ግሮዝ ኦከርስ አስ ሪዛልት ኦፍ ፎርስስ ዘ ሞዴል ኤክስፕሊሲትሊ ኮንሲደርስ ግሮዙ እድገቱ ያለ ምንድነው ሞዴሉ ውስጥ ያለ ፕሬሸር ነው ኃይል ነው ማለት ነው። ራይት ሞዴሉ ውስጥ ነው ፋክተሮች ያሉ ማለት በሞዴሉ የተጠቃለሉ ናቸው ማለት ነው እያንዳንዱ ፋክተሮች ራይት እያንዳንዱ የምናየው ሆነ ማለት ነው። ኢን ኢኮኖሚክስ ጀስት ኢንዶጂነስ ወይም ግሮዝ ቲዮሪ ኦር ኒው ግሮዝ ቲዮሪ ዋዝ developed in 1980s በ1980ዎቹ ነበር ይሄ ኒው ግሮዝ ቲዮሪ የተፈጠረው ማለት ነው። ይሄ አይዲያዎች ይመጡ as a response of criticisms of new classical growth model እነዚህ new classical growth model ምንላቸው ክሪቲሳይዝ ሲደረጉ ማለት ነው right so the primary just contributions of this new growth theory is that they display steady state growth in per capita output without relying on exogenous technological change right እነዚህ primarily contributionናቸው ምንድነው just display steady state growth እንዲኖር ነው in per capital output without relying on exogenous technological change እንግዲህ ውጫው የሆነ ቼንጆችን ሳናይ በውስጥ ሞዴል ውስጥ ነው እያንዳንዱ ነገሮች ፋክተሮች የሚገለጹ ማለት ነው በዚህ ኒው ግሮዝ ኒው ቲዮሪ ላይ ማለት ነው። So the model are referred to as endogenous growth model because growth occurs as a result of the force the model explicitly considers እያንዳንዱ እንግዲህ endogenous ውስጣዊ ማለት ነው። endogenous ማለት እንግዲህ endogenous growth የምንለው ምንድነው በውስጥ ነው ማለት ሞዴሉ ውስጥ የተጠቃለሉ እያንዳንዳቸው ፋክተር ናቸው ማለት ነው ለእድገታችን ወይም ለሞዴሉ እድገት የሆኑ ማለት ነው። So unlike the new classical model, many of the model in the literature on endogenous growth provides a framework for analyzing the effect of government policies on economic growth, right? እንግዲህ እዚህ ጋር አናላይዝ የሚያደርገው ምንድነው ገቨርንመንት ፖሊሲዎች right እንግዲህ አናላይዝ የሚያደርገው በጣም አናላይዝ endogenous growth model በጣም አናላይዝ የሚያደርገው ምንድነው framework for just analyzing the effect of government policies ወይም ፖለቲክሶች on the economic growth በኢኮኖሚ ግሮዝ የመንግስት አስተዋጽኦ ምን ይመስላል የሚለውን ነገር ነው በጣም የሚያብላለው ማለት ነው አናላይዝ የሚያጠናው right so the endogenous growth theory holds that the policy measures can have an impact on the long run growth rate of an economy እንግዲህ endogenous growth theory ምንድነው የሚለው ፖሊሲ ሜጀሮች እያንዳንዳቸው መንግስት የሚያስኬዳቸው ፖሊሲዎች ምን አላቸው አገሪቱ የእድገት ደረጃ ላይ በኢኮኖሚያዊ እድገት ላይ ሎንግ ተርም የሆነ ኢፌክት እንዳላቸው ተጽዕኖ እንዳላቸው የሚያሳየው ለምሳሌ subsidies on research and development or education increase the growth rate in some endogenous growth model by increasing the incentive to innovate right ለምሳሌ መንግስት የተለያየ ሪሰርቾች እንዲሰሩ በትምህርት ዙሪያ ጥናቶች እንዲካሄዱ ቢያደርግ ምንድነው ምን ያደርጋል ማለት ነው
እያንዳንዱ ሰው የመፍጠር ችሎታው እንዲጨምር አስተዋጽኦ ይሰጠዋል ማለት ነው፣ ወይም ያተገዋል ማለት ነው። ይሄ ምንድነው ሎንግ ተርም ኢምፓክት አለው ማለት ነው። ራይት ሶ እነዚህ ሞዴሎች እያንዳንዱ በዲቴል እናያቸዋለን። በጣም ኢንትረስቲንግ ነው አይዲያቸው ማለት ነው። ሶ ኮንሰፕት ኦፍ ኢንዲጂነስ ግሮዝ ሞዴል ምን ጽንሰ ሀሳባቸው ምንድን ነው ስንል ኒው ግሮዝ ቲዮሪ ኢዝ አ ቪው ኦፍ ዘ ኢኮኖሚ ዛት ኢንኮርፖሬት ቱ ኢምፖርታንት ፖይንትስ። ሁለት በጣም ወሳኝ የሆኑ ፖይንቶችን ይጠቅሳሉ ማለት ነው። የመጀመሪያው ፈርስት ኢት ቪውስ ቴክኖሎጂ ፕሮግረስ አስ አ ፕሮዳክት ኦፍ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ። እንግዲህ የኢኮኖሚ እድገት እንግዲህ ዋናው የኢኮኖሚ ውጤት ነው የሚለው። ቴክኖሎጂ እድገት የሚመጣው ምንድነው በኢኮኖሚ አክቲቪቲ ነው የሚለው። ሶ ፕሪቪየስሊ ቲዮሪስ ትሪት ቴክኖሎጂ አስ ጊቨን ኦር ፕሮዳክት ኦፍ ነን ማርኬት ፎርስ። እንግዲህ በባለፈው እንዳየነው ኒዮ ክላሲካል ያየናቸው ምንድነው የሚሉት ቴክኖሎጂው ቢሰጠን ነው፣ ቴክኖሎጂው ቋሚ ቢሆን ወይም ቴክኖሎጂው በቃ ምንም ኢምፓክት ባይኖረው ነው የሚሉት። ራይት እዚህ ጋር ግን ቴክኖሎጂ ምንድነው የኢኮኖሚያዊ እንቅስቃሴያችን ውጤት ነው የሚለው። ከፍተኛ የሆነ ኢኮኖሚያዊ እንቅስቃሴ ካለ ቴክኖሎጂ ያድጋል፣ ከሌላ አያድግም ማለት ነው። ስለዚህ ኢምፓክት አለው፣ ያንን ኮንሲደር ያደርጋል ማለት ነው እዚህ ጋር። ሶ ኒው ግሮዝ ቲዮሪ ኢዝ ኦፍን ኮልድ ኢንዶጂነስ ግሮዝ ቲዮሪ ቢኮዝ ኢት ኢንተርናላይዝ ቴክኖሎጂ ኢንቱ ሞዴል ኦፍ ሃው ማርኬት ፋንክሽንስ። እንግዲህ ብዙ ጊዜ እንዲያውም ኒው ግሮዝ ቲዮሪ ኢንዶጂነስ የተባለበት ምክንያት ምንድነው? በውስጡ ምንን ይዟል? ቴክኖሎጂ ምን ያህል በኢኮኖሚ ላይ ከፍተኛውን ተጽዕኖ እንዳለው ወይም ማርኬት ፋንክሽናችን ማርኬታችን እንዴት ኦፕሬት እንደሚያደርግ ያን ነገር ምንድነው ሞዴላችን ውስጥ አስገብተነዋል። በሁለተኛ የምናየው ኮንሴፕት ምንድነው? ኒው ግሮዝ ቲዮሪ ሆልድስ ዛት አንላይክ ሳይኮሎጂካል ፊዚካል ኦብጀክት ኖሌጅ and technology are characterized by increasing returns and these increasing returns drive the process of growth ነው። እንግዲህ በሁለተኛ ደረጃ የምናየው ኒው ግሮዝ ቲዮሪዎች ምንድነው ሆልድ የሚያደርጉት እንግዲህ ከፊዚካል ኦብጀክት በተጨማሪ ማለት ነው እነዚህ እውቀት ኖሌጅ እና ቴክኖሎጂ የምንለው በጣም ውጤታማነታችን ላይ ከፍተኛ የሆነ ምን አላቸው አስተዋጽኦ አላቸው ወይም increasing return ያደርጋሉ በጣም and increasing return drives the process of growth። ሪተርናችን ኢንክሪዝ ካደረጉት ደግሞ ምርታማነታችን ትርፋማነታችን ኢንክሪዝ ካደረጉት ደግሞ እድገታችን ማይቀር ጉዳይ ነው አይደል? ራይት ሌላ ደግሞ the new growth theory emphasizes the importance of increasing return to the overall opportunity for economic growth ነው። እንግዲህ new growth theory ምንድነው ኢንፋሲስ የሚያደርገው increasing return እንዲኖር ነው። increasing return በአጠቃላይ በስራ ሂደታችን ውስጥ increasing return መኖር አለበት ነው የሚለው። So the NewEndogenous growth model argues that the law of diminishing return to scale phenomena may not be true as in the case of East Asian economies, right? እንግዲህ NewEndogenous growth model እንደ ኢስት ኤዥያዎች ላይሆን ይችላል right? እነሱ ላይ ላይሰራ ይችላል ማለት ነው right? diminishing return to scale ምንለው ላይሰራ ይችላል maybe. So the continuous economic growth in East Asia countries could not experience a diminishing marginal return, which is a central argument of new classical growth theory ነው right? በኢስት ኤዥያን ካንትሪዎች ላይ diminishing return to scale የምንለው ነገር አይሰራም right? ይሄ ምንድነው የምኖች ነው ኒው ክላሲካል ግሮዝ ቲዮሪ አርጊመንታቸው ነበር ማለት ነው። In simple term, what this means is that if the economy which invests in capital also employs educated and skilled workers who are also healthy, then not only will the labor be productive, but it will also be able to use the capital and technology more effectively, right? እንግዲህ አንድ ስለዚህ የሚያሳየው ምንድነው ለምሳሌ አንድ ወርከር ስኪልድ የሆነ ወርከር በአንድ ሀገር ጤነኛም ከሆነ ምን ማለት ፕሮዳክቲቭ ብቻ አይደለም የሚሆነው right? ካፒታልና ቴክኖሎጂን በጣም በበቂ ሁኔታ መጠቀም ይችላል ማለት ነው right? So for state and local government new growth theory suggests for broad strategies እንግዲህ new growth theory አራት ዋና ስትራቴጂዎችን ይነድፋል ማለት ነው። The first one is economic strategies should focus on creating new knowledge not just in universities and laboratories but by business as well። እንግዲህ ኢኮኖሚ ስትራቴጂዎች እንዲመጡ ነው የሚፈልገው እንዲነደፉ ነው የሚፈልገው ምን ላይ
እውቀት ላይ እውቀት ደግሞ በዩኒቨርሲቲዎች እና በላቦራቶሪዎች ብቻ ሳይሆን ቢዝነስ ላይ በተጨማሪ መስራት እንዳለባቸው ያሳያል ማለት ነው። The other one is state and communities are not powerless to influence their economic destiny. Right? ስቴት እና ኮሚኒቲዎች ምንድነው not powerless to influence their economies. ፓወርለስ አይደሉም፣ ፓወር አላቸው ማለት ስቴትም ኮሚኒቲው በጣም ኢንፍሉዌንስ አላቸው የሚለው። The other one is positive feedback and chaotic development patterns of knowledge-based growth mean that some actions will have big payback, right? Even so, it will be difficult or even impossible to know what will work. Positive feedback and chaotic development pattern of knowledge ቢኖር ማለት ነው። The other one is the path dependent. Qualitative growth mean that even in an internet economy is the opportunity for future growth will depend in large part on the current local base of knowledge, expertise, and community should seek to build on this in their strategies, right? So in this chapter we will just see two group of endogenous growth theory. እንግዲህ ሁለቶች እናያለን፣ ሉካስ እና ሮመር የሚባሉ ሁለት ሞዴሎች አሉ። እነሱን በደንብ የምናይ ይሆናል ማለት ነው። Also the model share the same basic ideas. They rely on different mechanisms to drive long run growth. እንግዲህ በተወሰነ ተመሳሳይነት አላቸው፣ ግን በተወሰነ ሜካኒዝሞች የሚለያዩበታል እናያለን ማለት ነው። እሱም so some models explain the forces that leads to technological change and others modify the structure of the model so that investment in physical or human capital sustain growth. አንዳንዶቹ በጣም ቴክኖሎጂ ላይ የቴክኖሎጂ ለውጥ ምን ያህል ኢምፓክት እንዳለው ያሳያሉ። ሌሎች ደግሞ እንደዚሁ ስትራክቸሩ ላይ እንዲሁ ደግሞ ኢንቨስትመንት እና ፊዚካል ወይም ሂውማን ካፒታል ሰስቴን ግሮዝ እነሱ ላይ ያተኩራሉ ማለት ነው። Therefore, we focus on the two main branches of the new growth theory that are just used today, namely the Robert Lucas and Pauli Romer model. እነዚህ እናያለን ማለት ነው። So the model of Romer is based on technology growth, technological growth ነው ሮመር የምንለው በቴክኖሎጂ ያለው ምን ያህል ኢምፓክት አለ የሚለውን ነገር right? That depends on the level of human capital, right? ይሄ ደግሞ ዲፔንድ የሚሆነው ቴክኖሎጂ ደግሞ በሂውማን ካፒታል ነው። ሂውማን ካፒታል ማለት ደግሞ የሰው ልጅ እውቀት ነው፣ ስኪል ነው አይደል? የሰው ልጆች በአንድ ሀገር ለምሳሌ ያሉ ሰዎች ምን ያህል ስኪል አላቸው፣ ምን ያህል እውቀት አላቸው የሚለውን ይዛል ማለት ነው። ሂውማን ካፒታል በጣም ትልቅ ፓወር አለው right? Whereas the model of Lucas ምንለው ደግሞ based on human capital accumulation ነው። ሉካስ ምንለው ደግሞ human capital accumulation ምንለው ለምሳሌ growth of human capital determines the growth of the economy ብሎ ነው እነዚህን ሳጀስት የሚያደርገው ማለት ነው። So እነዚህን እናያለን ማለት ነው right? Human capital and economic growth የሚለው ኮንሴፕት በቀጣይ ቪዲዮ እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ thanks for watching the videos, and if you like the video just make it like, right? Have a nice time anyways.